Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sinina atama tepukna pung Allah Ta'ala ke hadir mencajiwi taruh bicara ni pung Allah Ta'ala kurangi inna iddatash syuhuri indallahi ithna asyara syahra majepu bilanganna ulang ngiri sisi na pung Allah Ta'ala 10 ulang ilna si taungi napite nabitta teluri pallawanganna ia 10 ulang malabiri sisina. Maka di nabita Rajab syahrullahi wa Sya'ban syahri wa Ramadana syahron ummati. Bulan Rajab ulan na ipung Allah Ta'ala. Sya'ban ulakku nasa nabita. Wa Ramadana syahran ummati. Ulan Ramalang itu ulan nai ummakku. Magi nasangi bulan Rajab ulan nai pung Allah Ta'ala. Nasabaiya na ulan nun ripung Allah Ta'ala maka iatanna. Menrek tarima pakakasa iwaddingnya na pake taulinoy untuk si sumpus si bapung Allah Ta'ala. Itu sampajangi. Ia ko bulan Sya'ban nasang ulan na nabita o kunonroy nabita mengadakan persiapan untuk menghadapi bulan Ramadan. Ia na ulangi na pamigay puasa na nabita. Ia ko ulang-ulang lain na yero tas 10 misi di aso na puasa nabita si ulang. Senin, Kamis, Talungas sopat tanggaulang 10 sidi. Tapi ku bulan Sya'ban bahkan angkan-angkan na penuh nabita puasa. Kemudian ulan Ramalang ulan nai umat na Nabi Muhammad tu nasari pamasin ni salamakan. Ulat taman ni. Najapui nabita makada iru umuru na umat na maponco mi ibandingkan si bawa umat marioloy. Wawam marioloy. Ia ko Nabi Nuh. Umuruk na Nabi Nuh itu si sebut 350 tahun. Umuruk na Nabi Nuh. Ia ko Nabi Musa an-namiratuna. Kata matuat terima ke Nabi Sulaiman alaihissalam. Magi jik mutarri. Masih ada nyawaku mati malolo kasi anakku. Siaga murukna nakana malolo lada napai 200 tahun. Nakada pajai ini terri ang kamu pa umma munritai. Muhammad sanna nabinna liwa pa puncuk no murukna na itu. Umuruk na anakmu tu. Nakada siaga mi umuruk nakada okoy palawangan na anang ni 10 na 70 tahun. Pajit tari leput tomato nakada tamamu ga balik suruga. Na cedela dami tu umuruk na pake we.
Ya ko ya makwa tu sisa minutudang masih kini. Maka di Nabi Sulaiman aja na maka datang moga suruga. Dena tama suruga sini nawawangi. Riwat tu dena panatama umat na Nabi Muhammad tu nasari pamasin na salamaka. Idi mana ro nasa Nabi Sulaiman ro. Dena tama suruga umat marioloy. Kode pato tama. Aga pas sabarana nasaba umat na Nabi Muhammad ang karamalanna. Umat marioloy di gaga ramalanna. Ya ko wawan na Nabi Isa tanya ramalang makadami September. Ulang nga serah. September. Di gaga ramalanna. Sa ulang nga serami. Ulan ramalan nun ripu nga latala leggai susui dosana tau makasingi batina muloy ramalang. Ulan ramalan nun ripu nga latala palicul-licungi apalang angke na paga umat na Nabi Muhammad to nasari pamasin na salamakan. Sampai-sampai kulan ramalangi ia ko pakasiwya sunna ipogau nareking ipo nga Allah Ta'ala sadaraja si bawa pakasiwya perlu ia ko sampaja ia ko pakasiwya perlu ipogau napalepi-lepi ipo nga Allah Ta'ala apalana minimal 70 al lepirang 70 al licungan minimal wadi yasi na payro. Sini no masalah maka iya na ulan ramalan nasang ulan na umakku. Iya na tu ampai 20 labae betul na tama bulan Rajab marepa yang kali ngapak dongan na pu imang. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Idik mingkaling ketu makada amin tarimai puang. Takut na tarima mato ngepung Allah Ta'ala idik manang ke hadir na tarima mana pung Allah Ta'ala pak dongeng ngiro. Pak magai wa ballighna Ramadan. Ipu pada piri kia ulan ramalang. Ipu ang alenga baraka na bulan Rajab. Si bawa bulan Sya'ban. Kue topa pada piria ulan ramalang. Maka de guru ta iya baca pak dongengiye tau mangat tami matoni je mate. Magai nasaba nisang alena maka de iya amat yange wadi tiba-tiba engkah. Wadi jaji deni dahapi ulan ramalang. Jika kana nilau memang ibu pada piria. Ibetul tu mengata ya maka deh wadi jaji je. De pada pira malangu mate we. Jadi maka pada piria pun. Idang ke adere insyaallah na tarima mana pun Allah Ta'ala rupa dongeng ngiro. Rigo angkata maka amin tarima pun amu atitami. Dua telu sila surat tadi pada dapi. Ramalang yolo na ramalang siwan ni mana melo ramalang we nasalai wi dia na dapi magi na malak da ilau idapi ulan ramalang migala da kelebihan na taruh pung Allah Ta'ala bulan suci Ramadan kadang lebita man fariha bidukhuli Ramadana harramallahu jasadahu ala niran. Mariomi bawat te Mario marennui. Mulai ulan ramalang melok matamu Mario marennu. Najami nabita makada yetu ta itu mabila-bila ni pula api neraka. Dia na waru api neraka lakon kay Mario.
Kigaya sa Mario, mega maturupan na to Mario kumita marmalang. Tapi nakate maka di guruta iye pasa dia ngengi alena matonga-tonga melo makasiwang dalam bulan suci Ramadan. Iye mawatangi jama-jaman na wadingi papura memang nih. Yolo na ramalang, berak kota me ramalang matu jama-jama menyemangi manina jama. Iya melo mapasage na taru-taru memang ni duina pak ya ko ramalangi. Malicu-licu apalan ko pasage na ki, masidekka ki, masumbah ki, mapabuka ki. Nah, iya riasa tahu Mario muloi bulan suci Ramadan. Mabila-bila ni te pula ko pinaraka. Nareko na pak dupa yero rio naro. Kemudian ulan Ramalan non ripung Allah Ta'ala lega ya atau susui dosa matau ngenge. Dosa matau ngenge. Ye de na lega iko sampayam mi, de na lega iko sampajak jumami. Maka de na bita ia komelo te mas sampajak ko subui nape mania melo swali yaitu ipatopo i dosano kulunna ia koroko ni si basuju madanna ni ro dosana ro. Ia palek kuang kana sesa sampaja subuh tajang ni loro pasi. Ang kana sesa loro tajang ni asra magaribi isa. Pura isa na demo na capu tajang ni juma. Melo makka juma, melo sampaja juma ipatopo si. Nalaroko na suju madanna si mak barutu. Tapi kubure mas sampaja juma na demo pana capu apa mega matoha. Pas tu kana deje na dekat de me capu apa tu liak buale mupi. Gangkan na tajing ramalang. Upan na dapi ramalan na pakasingi puasana na sanabita. Sinina dosa na selesai sampaja 5 wattuna na selesai sampaja jumana ang kamanangi na susu ulan ramalang. Maka di nabita mangsoma Ramadana imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Ia koi pasilin narangi puasana si bawai tepat tonga-tonga karena Allah. Bateta pasilin narangi puasata penuh ikhtisaban. Ia sangi ihtisab malakda mareking. Kalau mareking istisab itu tuli mareking. Nisang nilai na kuang kana pagau. Mapuasa kai. Ang kamelo na pagau nareke jolo. Ia ko pagau iye gagaywe. Wadi jaji na kurangi apalana puasaku. Ia ko pagau iye gagay wadi jaji letu puasaku tapi apalana lobang. Di na pagau. Nah, iya sang ihtisab. Nareke kuang kami na pagau. Ang kamelo na bicara na timba-timba jolo iya ko pauwi gagawe na solangi pala na puasaku. De na pauwi na parang. Iya sang ihtisab. Ang kamelo na pagau na timbang jolo iya ko pagau iye makanja jadi na puasaku. Tatambay apalaku. Male koran na baca-baca. Maka ia na nalaku-laku. Ia ko masikir-sikir ka maringerak ka ripung Allah Ta'ala. Upamegay paringeraku kupung Allah Ta'ala. Maka tatambay decena puasaku. Maka ia na yasang ihtisaba. Ia ko makwibat ita mapuasa. Maka day nabita ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Purai susumanang isinin na dosa-dosa ta mapuran laloy. Purai susumanang
Ia ko takut purai susu manang dosa-dosa tama pura laloe, pura malepat te tapatomate. Maka kupure matu kama lino de namelo narakat tarima ki. Apa ia tumi tu namelo narakat tarima ki kuang kadosa. Nah, ia ko capu memang ni dosa pura nalegga bulan suci ramana takut tomate na capuri ki deceng husnul khatimah. Nah, de namelo narakat tarima ki. Berarti suruga na yonroi. Apa ini tu namero narakat tarima kina reko angka dosa na kama lino na dena capu iro dosa iro. Ayana tu ibisai. Ya kuma pacini ila luki poli naraka asuko poli naraka tamu ko suruga. Tapi ko capu memang ni ay dena mit tarima ki jayu puraki. Aja lalu ki gaga macapa-capa tama neraka ko de gaga dosa tabawa. Ila luki tu ilaluki masuk degaga kaplito ko neraka ko degaga dosa. Ayana tu sampai makan nabita khabah wa hasira qaumun adraka ramadana wa lam yughfar lahu. Rogiwi sojangi tau angke palaba ulan ramalang na de na ilagama na dosana. Rogi wi soyang ito ang kepalabe ramalang na dene ilagama na dosana. Magi na sa bairo kulang ramalang imigalada. Palolo dosa. Sampajaki palolo dosa. Maringkalinga ki bicara-bicara agama palolo dosa tu itu. Neto ko ramalangi egan na bicara agama. Melo ibu kataw yang kebicara agama. Purai loro ang kabicara agama. Ibuka YouTube ang kabicara agama. Migalada bicara agama ilan na bulan ramalang. Tarawih, subuh ang kabicara agama. Tudat-tudat tamaringkani nga bicara agama ye palolodo sa to. Si diwat tumabicara na bita ang kamana arwane pole matarut tudang. Yero na bita macuka-cuka pakitan na tiro yero. Arone pule yero. Tapi matonga-tonga ng maringkalinga, sisan na pa aja mabicara na bita makat de to niro. Arone yero. Cak biru-biru ina bita mitay. Ang kapale sahaba, madap naparatikan yero pale na bita ro. Magirwatun ng kayanon na nasaman na macuka-cuka pa kita tatiroy. Sisan na makade ca biru-biru kimitay. Makada bita irwatun ng ka uitay dosa make gana cuyu. Mega dosa na bawa. Tapi pas sabaran na ang kematong-atong maringkalinga bicara agama tak dana dosa nagangkana makade mapacing. Makade mapacing. Sini no masalah malabi ang kadiri. Jadi megalada majelis pengampunan dosa dari ko ramalangi. Ayun kada sojangi rogiwi to palaba ramalan na deni lagama na dosa. Sini no masalah malabi ang kadiri. Itu puasa loko umat na Nabi Muhammad to nasari pamasin salamakeng dena simula selengi. Oko mani Madinah napa isuro tema puasa. Ya puasa pajang itu oko mopi Mekah. Ni suruh ma puasa nampa isuro ma sempajang. Tetapi demina sempa ipatatto pabiri jama'i waktu no kota na Mekah. Apa magai? Ia tiam mopi oko Abu Jahil yonroi mas sempaja masih haram. Nah tengi mas sempaja teko masih haram. Yang kana dia pada sempat beri jama Nabi tu oko Mekah. Ayana tu sampai nasalita na Mekah naloko Madinah. Oko mani Madinah. Mak buah masigi napa nonroi mak beri jama. Si punang impul na patatos sampajak beri jama Nabi ta dinang kanalla beri jama latu matena. Baka ngamu matanga mamusu mak beri jama tu.
Sini no masalah lebih. Tapi puasa okumani Madinah napa ipaturung. Okumani Madinah ipaturung. Magi nakwaro itu puasa marajime matoha narekotani atau matepe. Nairo kota na Mekah, depa gaga tau yang ngakui tepe na okupung Allah Ta'ala. Depa gaga yang ngakui tepe na okupung Allah Ta'ala. Abu Bakar awal-awal mula-mula termasuk pamulata maselang, depa na yakui. Depa na yakui okupung Allah Ta'ala. Butina depa gaga ayat turun o kota na Mekah untuk pudangi te makada matapok no de. Okomani Madinah napa turun iro ayat pamulai sibah ya ayyuhalladzina amanu. Sinin na tau matapok termasuk ayat suruh te puasa ipamulai si bawa ya ayyuhalladzina amanu. Sinin na tau matapok kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Tau matappo isuruh tu puasa. Puasa no. Apa iro tau riolo pura to isuruh puasa. Jadi puasa ko pada toa purane isuruh puasa tau riolo Jadi tanya tu di bawa puasa amo tau riolo pura to isuruh puasa. Target ta idi na isuro ki puasa supaya lai capai ya sangi sifat takwa la'allakum tattaqun. Iro target taro tu puasa. Jadi targetnya takwa. Makanya iyo bi puasa tu adalah tau matepo Apa ia kotanya tau matepo isuro puasa biasa ki na banguang. Ya kurita iwe moji niri angin mirito padahal dia paling na puasa. Nah, apa ya sangi puasa idi bisi bapu ngala taala misangi. Ini sangi tahu wat dingi banguat tahu Sini no masalah mana. Makanya to matapo Jadi aja mau heran nareko angka tahu tidak terpanggil untuk puasa. Angka tahu selang tapi dia merasa yobi mau puasa. Pak balu bale lalu si tinro pak balu kaju. Yobi pak balu bale ke galepang. Ia merasa pak balu bale lepang yobi kaje. Tapi iro pak balu kaju ternyata aja iya yobi pak balu bale we mi. Dia na lepa pak balu kaju Pak Dena merasa yobi makoto di roko ramalangi. To matapo. Ia merasa matapo. Lepangi jolo denan minut de. Mapuasai. Iro de na merasa. To matapo mi tisur mapuasa tan itu idi. Nah, sini no masalah. Jadi target kita untuk takwa. Nah. Ia ko iruntu iro target ta takwa Yetu koyak dampe ngemi dosa bebas neraka tapi de pagaga jaminan masuk surga tanpa hisap. Tetapi nareko ya punai nero sifat takwa, gelar takwa, masuk surga tanpa hisap. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Iparombongan ngimatu tama suruga atau mitau iripung Allah Ta'ala. Orang bertakwa itu iparombongan tama suruga. Mak berejama tama suruga. Ilawalawat tama suruga warti mega ihe. Napa ni bateni patama deni paresana tama. Irim pabawa tak tama suruga marombongan. Gajina natijana orang bertakwa.
irimpai, ilawai, igiri masuk surga tanpa hisap. Teh. Tama pi suruga matu ihe napai pamula yomul hisab. Iparesata ciri-ciri tahu ya. Jadi ko bebas dosa, lega dosa na tama sa suruga, tapi na rekode na runtu iro sipa ketakwaan, maka iparesa mo pa. Na ko iparesa mo pi tama suruga, si sabbu tahu iparesa si di bawang nyatakan lolos. Okay. Tapi orang bertakwa okomema ni suruga, napa? Okomema ni suruga na pamula yomul hisab. Sini no masalah melebihin kader. Itu target kita. Jadi sini na wawange, angka mana puasana pada lemnya katana. Okomupi Nabi Isa, kami mana puasa? Kami Nabi Isa. Indok na Nabi Isa suruh ma puasa, tapi puasana indok na Nabi Musa, Nabi Isa, de na puasa mandre tapi ma puasa de mina bicara. Ma puasa de mina bicara. Magay na sabairu at tuero. Layalay proye okupu ngala ta'ala untuk mapitangi araja kuasan na pungala ta'ala makada ang katawat di jaji de gaga ambok na, tapi kebetulan Siti Maryam ialah sebagai percobaan proyek. Gangkan na bicara, na bicara, ang katuhe de galakin na natampu gangkan na salai onron na lokosi di onrong makai bela makanan kosia onrong makabela masalah nadapi si di kampung italla baitalahab okoniro manguriwa waktu na manguriwa sandre ni okko karomae jadi dinaro manguriwa anak dararo di gagas si bawangin na mimana waktu na mimana waktu na sandre okoro masu anak-anak perlu patambah darah na dia juga agak mewaye di makadai pun Allah Ta'ala rongkoi tupuk karomai nak dan nak buana muandre berawat dingin rewa iro pendarahan iro daramuro wa kuli wasrobi wa korri aina andreko inuko pasenas-senangi nyawamu andreko inuko pasenas-senangi nyawamu nasa pungala ta'ala ya kong kay matu salah sidina pak kampungi pulay ko yari imarumbongan ang kamilo makadakaday ko aja mau bicara apuasa ko ya kini sila lona isuro mandri isuro minum isuro masalah senang tapi nariko angke matu letu pak kampung milo makadakaday ko apuasa ko nah yelo nakada Siti Maryam inni nazartu lirrahmani sauma maniak milo mapuasa lam ukalliman liyauma insiya batiku mapuasa de umelo mak bicara soewe si bawah sinin na tawe jadi silona mandre sudah minum masana senang nakara mapuasa kak dewa bicara sinin na tawe soe gangkan angkatongan ni pole pak kampung melo makada-kada siapa sawi si bici-bici okoro kamponer makada angka itu Maryam mimana aku tuh baitalahab maka tolok kepungi jadi angka ni okoro Maryam ya ukhta Harun sumpulolona nabi Harun pandrita nabi makana abu kimra'a sauin Maryam yaitu ambokmu tanya taubat ambokmu tuh wa makanat ummuki yaitu indokmu tanya to makun rai salah
Jadi gang kami ro na polo po nga latala ro, de na pataru apa upan-upan na mataru iro gagay ro, ijagaywi kesucian na korangi maca pile matu korangi. Jadi idi mani pataru makadahe ambokmu tania taubatta, indokmu tania makun rai salah, magi nang kamu tampun negala kaimu. Idi mani pataru iro. Yo korangi na teppa mi mani okoro. Makana bang ambokmu tania taubatta, indokmu tania makun rai salah. Nah, gangkana wattuna matte iro, bicara iro, ye Siti Maryam nasabak mapuasa na sangyalena de nak bicara iro suero fa asyarat ilai. Na jello mi bawang iro anak na jajiang na makare ye baner mu mutanai. Apa mu mak bicara ka de tu mi percaya ka ye baner mak beri mi sara. Ia tu pelek kuang katau pacawa-cawa na to sabara tu mamakko bawa pede minre pelana. Gangkan iro pak kampung minre pelana agana sang wa kaifa nukallimu man kana fil mahdi sobiya. Pikku bate memak bicara ko anak ilalat toyang-toyangi. Nisa pa bicara maka iro waktu aku asana pengalatan ring mukjizat Nabi Isa silalo na jaji takko imak bicara. Inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Iya atanna ka pungala ta'ala. Dina pawalena dina kada iya pungala ta'ala. Iya atanna ka pungala ta'ala. Na werenga kita Injil. Wa ja'alani nabiyya na panca itu matu nabi ko battoka. Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu. Na panca itu pungala ta'ala papole baraka kenro kak monro. Jadi konro monro Nabi Isa angka baraka okutu. Napa jajiang karoma mate non sandre si senna jaji macoli lolo empunga mabua matasa unro barakan. Nabi Isa latu makokwe de panamate nak kami punga ta'ala si diwat matu na turung. Kenro matu kampon rituru Nabi Isa o kutuang kabaraka. Mamagi-magi ko rapat turung. Kabaraka na paturung punga ta'ala. Sini no masalah malabi ang kadere. Wa ausani bis salati wa zakati madum tuhaya. Na pasatok punga ta'ala makala aja mu tetangi sempajange si bawa seke gang kapajamu tuho. Sini no masalah malawi. Di sini na tu pe pakkasiwi angke pagau salah angka mana na pagau taurioloe cuma pada lemnya batewe pada lemnya katana pada leto apalana. Ya kue di pakkasiwita na palicu-licu pungala tala mu ponco umuruta tapi kita ipaki guna ye padila lengi pungala tala insyaallah mariolo kita masuruga na yero. Sini no masalah malabi oleh karena mamagi-magi na ringi pungala tala awatangan na ringi hidayah apa tiruang seri ko mangiule makamalakangi anu risange ya palaturang lo sila surat tadi pada api mangkalinge. Demikianlah subhanallah bihamdi subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.